A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Jiem En oc, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx yiem naaiv dienx taaih zoux Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh liuz maaih qangx duqv caux jienv mbuo mienh muoz-doic duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei ndau wuov qangx, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou orqc. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih yiem naaiv leiz-baaix se hnangv haaix orqc, laengz zingh Tin-Hungh, sienx gorngv Tin-Hungh ganh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei hmuangv doic orqc, jiu-baang doic dauh dauh, maiv gunv mbuo oix zuqc yiem baamh gen, oix zuqc zoux gong, maaiz maaic fai zoux hnyouv gong yaac fih hnangv dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux gong yungz maengc yiem naaiv baamh gen. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zeiz yiem naaiv baamh gen yietc liuz. Mbuo yiem naaiv baamh gen se hnangv kaeqv mienh nor, dangh baav hnangv mbuo aengx oix mingh yiem yietc liuz nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Weic naaiv, tov Tin-Hungh tipv qaqv tipv cong-mengh bun mbuo yiem baamh gen lorz nyanc lorz hopv nyei jauv maaih ziex nyei qaqv, maaih baengh orn, maaih gaux nyanc gaux hopv yiem yietc hnoi jiex hnoi orqc. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv gorngv lingh wuonh se longc jienv nyei bun taux mbuo. Lingh wuonh nyei maengc fai lingh wuonh nyei hnaangx yaac longc jienv, weic zuqc lingh wuonh nyei maengc se mbuo oix zuqc hlo faaux fih hnangv nyei weic benx yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc orqc, mbuo dongh sienx ninh nyei mienh oix caux ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Oix kuinx mbuo mienh muoz-doic dongh mv gaengh sienx nyei, oix bun meih mbuo lomh nzoih caux jienv sienx. Weic haaix diuc oix meih mbuo sienx? Se weic zuqc yie mbuo dongh sienx liuz nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv se za'gengh maaih lamh hnamv yaac maaih lamh kaux. Tin-Hungh nyei jauv za'gengh tengx duqv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac bun mbuo za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc, zien njien-youh baengh orn se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv yie mbuo duqv seix jiex. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh. Cingx daaih oix kuinx, oix mbuox, longx nyei oix mbuox meih mbuo dongh mv gaengh duqv zipv nyei, mv gaengh sienx nyei, aengx caux jienv sienx. Weic naaiv, tov Tin-Hungh dorh meih mbuo aengx fih hnangv nyei caux jienv lomh nzoih duqv yietc liuz nyei baengh orn orqc, aengx duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hnangv naaic, ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv nyei mienh muoz-doic aac. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'luoqc mingh taux 13 yiemc. Zien-zien mbuo norm hoc-dauh hlo ndaauv nyei nor, mbuo bun nqoi benx i nzunc gorngv. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux mbenc sic yiem jiu-baang fai maaih bun nqoi nyei jauv. Da'yietv se oix zuqc longc Ging-Sou benx gorn-ndoqv fai maiv dungx jiex ndaangc Ging-Sou nyei waac. Liuz ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se yiem 14 yiemc mingh taux 21 yiemc, se zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Mienh muoz-doic aac, zuotc Yesu nyei nyungc zoux se hnangv haaix? Bun mbuo doqc Ging-Sou yiem 14 yiemc mingh taux 21 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc, mienh muoz-doic. Se gorngv mv maaih Ging-Sou mbienc yiem fatv, Mv benx haaix nyungc, gunv longc hnyouv muangx orqc. Yiem 14 yiemc jiez gorn mingh, Yie fiev naaiv deix waac maiv zeiz weic bun meih mbuo nyaiv. Meih mbuo se hnangv zoux yie ganh nyei fu'jueiv nor, yie ziouc fiev fienx kuinx meih mbuo. Maiv gunv maaih yietc waanc dauh fin-saeng dorh meih mbuo gan Giduc, meih mbuo kungx maaih nduqc dauh die hnangv. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yie ziouc duqv benx meih mbuo nyei die, weic zuqc yie dorh kuv fienx daaih meih mbuo naaic. Hnangv naaic yie tov meih mbuo zuotc yie nyei nyungc zeiv zoux. Weic naaiv yie paaiv Ti^mo^tai mingh meih mbuo naaic. Ninh se hnangv zoux yie nyei dorn hnamv yaac kaux Ziouv zoux ziepc zuoqv nyei mienh. Ninh oix tengx meih mbuo jangx yie caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh zoux nyei jauv, se hnangv yiem norm-norm dorngx nyei jiu-baang njaaux nor. Yiem meih mbuo naaic maaih deix laaix yie maiv haih taux meih mbuo naaic ziouc zoux maux. Mv baac se gorngv ei Ziouv nyei eix maiv lauh yie taux meih mbuo naaic aqv, taux wuov zanc yie ziouc duqv buatc wuov deix zoux maux nyei mienh, mangc gaax ninh mbuo nyei qaqv hnangv haaix nor, maiv zeiz kungx muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, bun cing yiem meih mbuo maaih Singx Lingh nyei qaqv, maiv zeiz yiem mienh gorngv nyei waac. Meih mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, yie oix dorh jienv biaav-mbin daaih fai dorh hnamv daaih, suonc zingh suonc eix nyei daaih fai? Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Naaiv yiemc Ging-Sou se Ziouv nyei zien leiz, se Ziouv nyei waac, weic bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei en yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Liuz weic bun yie mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor maaih maengc puix Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou njaaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx gunv jienv yie, dongh zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun mouz laanh mienh ih hnoi dongh ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc muangx Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih, weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei jauv, weic ken mienh zoux horpc nyei jauv, bun yie mbuo doix jienv Ging-Sou nyei waac nyei mouz deic, bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv, jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx yaac taaih Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou se benx dongh haih tengx duqv mbuo nyei maengc henv faaux hlo faaux yaac bun mbuo sienx duqv wuonv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, yiem 14 yiemc mingh taux 21 yiemc, dongh mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou, mbuo duqv buatc taux Baulo dongh Tin-Hungh longc ninh zoux Ziouv nyei gong, liuz bun ninh tengx Ko^lin^to jiu-baang maaih liepc naaiv norm jiu-baang maaih mienh jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih. Liuz naaiv norm jiu-baang nyei mienh sienx daaih hiaangx jienv mingh, liuz Baulo aengx oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx yiem ganh norm jiu-baang, aengx mingh ganh norm mungv. Mv baac dongh sienx nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang ninh mbuo zanc-zanc maaih jiu tong zoux leiz-baaix, ninh mbuo jiu-baang hiaangx jienv mingh. Aengx maaih zoux bieiv nyei mienh cuotv daaih tengx jienv goux mangc yaac dorh. Baulo yaac paaiv Ti^mo^tai mingh naaiv Ko^lin weic tengx jienv ninh mbuo, ceix ninh mbuo faaux. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx longx haic nyei za'eix, dongh Tin-Hungh njaaux. Liuz yiem naaic mbuo buatc maaih la'nyauv nyei sic, maaih bun nqoi nyei jauv. Baulo cingx daaih longc jienv oix zuqc mbenc jiu-baang nyei sic se hnangv haaix. Da'yietv se maiv dungx longc ganh nyungc cuotv liuz Ging-Sou nyei waac fai maiv dungx jiex ndaangc Ging-Sou nyei waac. Liuz da'nyeic se zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Se gorngv mbuo mangc yiem 16 yiemc, naaiv benx domh houx-daauh fai domh gorn-ndoqv longc jienv haic bun taux meih caux bun taux yie. Hnangv naaic yie tov meih mbuo zuotc yie nyei nyungc zeiv zoux. Baulo hnangv naaiv gorngv tov meih mbuo zuotc yie nyei nyungc zeiv zoux. Liuz yiem naaic yiemc, se gorngv mbuo mangc njiec mbuo yiem da'yietv Ko^lin^to 11 zaang da'yietv yiemc gorngv, Baulo kuinx sienx nyei mienh zuotc ninh nyei nyungc zoux hnangv ninh zuotc Giduc nyei nyungc zoux. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Yiem da'yietv Ko^lin^to 11 zaang da'yietv yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc zoux hnangv yie zuotc Giduc nyei nyungc zoux nor. Mienh muoz-doic aac, Baulo zuotc Giduc nyei nyungc zoux, mbuo yaac fih hnangv oix zuqc zuotc ninh fai zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Weic naaiv se gorngv jiu-baang maaih la'nyauv, maaih bun nqoi, maaih fiuv-nzaeng mv bieqc hnyouv nyei jauv, mbuo oix zuqc longc jienv da'nyeic se oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Eix leiz Yesu hnangv haaix nor mbenc bun nqoi nyei jauv, mbuo zuotc Yesu mbenc bun nqoi nyei jauv. Jiu-baang maaih sic Yesu hnangv haaix nor mbenc, mbuo yaac ei jienv Yesu zuotc Yesu nyei nyungc mbenc jiu-baang nyei sic. Naaiv se ninh nyei eix leiz. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daaih mangc yiem ih hnoi nyei domh hoc-dauh, zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Mienh muoz-doic, zuotc Yesu nyei nyungc zoux hnangv Baulo zuotc Yesu nor, zeiz nyei fai mienh muoz-doic? Baulo ganh gorngv, hnangv naaic yie tov meih mbuo zuotc yie nyei nyungc zoux. Zuotc yie nyei nyungc zeiv hnangv yie zuotc Giduc nyei nyungc zeiv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih nyungc zeiv dongh bun mienh haih zuotc duqv. Naaic se longc jienv haic. Mv baac weic haaix diuc maaih sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang maaih dauh baav fai maaih deix ceng-hlo zoux maux liuz maiv benx nyungc zeiv bun ganh dauh zuotc duqv? Naaiv se Baulo gorngv nyei waac, yaac benx Ging-Sou nyei waac, cingx daaih bun Ko^lin^to jiu-baang maaih la'nyauv nyei seix, maaih maiv bieqc hnyouv nyei jauv. Yiem 18 yiemc ninh gorngv, Yiem meih mbuo naaic maaih deix laaix yie maiv haih taux meih mbuo naaic ziouc zoux maux. Maaih deix, mv zeiz dauh dauh, mv baac maaih deix. Mienh muoz-doic aac, zien haic nyei, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Yiem Ko^lin^to nyei ziangh hoc yaac maaih deix zoux maux, maiv a'hneiv Baulo zoux nyei gong. Weic naaiv yiem gorn mbuo nzuonx daaih taux 14 yiemc, weic haaix diuc Baulo kuinx fai weic haaix diuc Baulo mbuox sienx nyei mienh zuotc ninh nyei nyungc? Weic zuqc Ko^lin^to nyei Giduc mienh yiem gorn jiez gorn nyei ziangh hoc, Baulo duqv dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Yiem 14 ninh gorngv, Yie fiev naaiv deix waac maiv zeiz weic bun meih mbuo nyaiv. Meih mbuo se hnangv zoux yie ganh nyei fu'jueiv nor, yie ziouc fiev fienx daaih nor kuinx meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo kuinx sienx Yesu nyei mienh, maiv zeiz oix bun ninh mbuo nyaiv, mv baac daaux nzuonx kuinx ninh mbuo dongh bieqc hnyouv dorngc nyei mienh, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Maaih camv dauh dongh zoux jiex ndaangc Ging-Sou nyei waac oix zuqc nzuonx daaih zoux gan Ging-Sou nyei waac. Baulo funx naaiv deix sienx nyei mienh yiem Ko^lin^to jiu-baang se benx ninh nyei fu'jueiv maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz ninh se dorh wuov deix sienx Tin-Hungh daaih. Weic naaiv ninh maaih leiz kuinx wuov deix gan Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, yiem 15 yiemc setv mueiz gorngv, Weic zuqc yie dorh kuv fienx daaih mbuox meih mbuo, yie ziouc duqv benx meih mbuo nyei die. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Baulo cingx kuinx sienx nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun Baulo zuotc. Liuz Baulo zuotc jienv Ziouv Yesu fu-sux Tin-Hungh yiem Ko^lin^to jiu-baang. Liuz yiem Ko^lin^to nyei jiu-baang sienx Ziouv nyei mienh dongh sienx Yesu daaih, oix zuqc zuotc Baulo nyei nyungc hnangv Baulo zuotc Ziouv Yesu nor. Mienh muoz-doic, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zeiz nyei, mv baac mbuo maiv haih buatc Yesu dongh hnangv sai-gorx nyei ziangh hoc, dongh Yesu yiem naaiv baamh gen maaih maengc, maaih nziaamv-fei hnangv mbuo, nyanc hnaangx, jiu tong, dongh mbuo mangc duqv buatc. Cingx daaih mbuo maiv haih mangc Yesu dongh benx fangx zeiv benx sin nyei ziangh hoc, weic zuqc Yesu faaux tin-dorngh mi'aqv. Ih zanc Tin-Hungh fai Ziouv Yesu paaiv Singx Lingh njiec daaih yiem sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv mbuo zuotc Yesu se dongh mbuo zuotc sienx Yesu nyei mienh, dongh maaih Yesu nyei fangx zeiv fai maaih Yesu nyei maengc, dongh mbuo mangc duqv buatc, dongh mbuo haih jiu tong duqv. Naaic se benx mienh, baamh mienh dongh maaih Tin-Hungh, maaih Yesu yiem ninh nyei maengc. Mbuo cingx daaih zuotc dongh lengc jeiv hnangv Ko^lin^to nyei Giduc mienh, ninh mbuo buatc Baulo zoux nyei jauv. Ninh mbuo zuotc Baulo bun cing ninh mbuo zuotc Ziouv Yesu, weic zuqc Baulo zuotc Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei yiem jiu-baang gu'nyuoz fai yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, Giduc mienh maaih Ziouv Yesu nyei ziangh maengc, maaih Yesu nyei fiem-fingx nor, mbuo zuotc Yesu aqv. Weic zuqc mbuo buatc naaiv dauh baamh mienh fai naaiv dauh fin-saeng, naaiv dauh dorh jiu-baang nyei mienh maaih Yesu nyei nyungc zeiv. Mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo oix zuqc mangc mbuo nyei fin-saeng, gorngv ninh zuotc Yesu hnangv haaix, mbuo yaac fih hnangv zuotc fin-saeng nyei nyungc zoux, weic zuqc ninh yaac zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Mv baac se gorngv fin-saeng maiv zuotc Ging-Sou nyei waac, maiv zuotc Yesu nyei nyungc zoux, mbuo mv qiemx zuqc zuotc fin-saeng nyei nyungc zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv naaiv dauh fin-saeng ninh hnamv haic Tin-Hungh, ninh za'gengh fungx nzengc hnyouv, fungx nzengc maengc fu-sux Tin-Hungh, ninh zuotc Yesu nyei nyungc zoux, ninh nyei ziangh maengc ei Ging-Sou nyei waac, hnangv naaic mbuo horpc zuqc zuotc ninh nyei maengc. Mbuo zuotc ninh nyei maengc bun cing mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien nyei. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo. Maiv gunv mbuo benx fin-saeng, fai mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo benx nqox benx auv, fai benx Giduc mienh yiem mbuo nyei dorngx, yiem mbuo nyei hmuangv zong gu'nyuoz, nzunc baav Tin-Hungh dorh mbuo daaih sienx Tin-Hungh ndaangc. Nzunc baav Tin-Hungh dorh nqox daaih sienx Tin-Hungh, hmuangv doic maiv gaengh sienx. Liuz hmuangv doic ziouc mangc wuov dauh die wuov dauh nqox benx nyungc zeiv liuz, haih baeng duqv hmuangv doic daaih sienx Tin-Hungh. Dauh baav Tin-Hungh bun mbuo benx auv sienx Tin-Hungh daaih ndaangc, nqox maiv gaengh sienx. Liuz mbuo zoux nyei nyungc zeiv, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zeiv naaic, zoux bun mbuo nyei nqox, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv buatc mbuo nyei nyungc zeiv, liuz haih baeng ninh mbuo daaih zuotc mbuo nyei nyungc zeiv caux jienv zuotc Ziouv Yesu yaac sienx Yesu. Mienh muoz-doic, naaiv za'gengh benx gorn-ndoqv longc jienv zien haic nyei. Weic naaiv mbuo zuotc Yesu gorngv taux mbenc sic nyei jauv yiem jiu-baang. Se gorngv jiu-baang maaih bun nqoi maiv bieqc hnyouv nyei jauv, gorngv mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux, mbuo zuqc hnamv gorngv se gorngv benx Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu hnangv haaix nor mbenc naaiv deix jauv? Ziouv Yesu hnangv haaix nor liuc leiz naaiv deix jauv? Se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu hnangv naaiv liuc leiz, hnangv hnamv taux mbuo yaac ei jienv Yesu liuc leiz, ei jienv Ziouv Yesu zoux nyei nyungc zeiv. Yesu zoux nyei nyungc zeiv se yiem haaix? Se fiev nzoih yiem Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo doqc Ging-Sou mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix nyei hnangv haaix, haaix kang jauv haaix kang sic oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz, oix zuqc hnangv haaix nor mbenc, se yiem Ging-Sou nyei waac dunh yunh yaac nzoih nzengc. Mienh muoz-doic aac, zeiz nyei mbuo haih zorqv ganh nyungc za'eix yiem baamh gen nyungc baav longx nyei, maaih lamh longc haih tengx duqv nyei, mv baac mbuo maiv dungx bungx guangc Ging-Sou nyei waac. Maiv dungx bungx guangc Ging-Sou nyei waac fai zatv Ging-Sou nyei waac gauh aiv ganh nyungc sou dorh daaih mbenc sic yiem jiu-baang, fai ganh nyungc leiz daaih gauh hlang Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, hnangv naaic zoux hoic jiu-baang nyei jauv. Jiu-baang nyei sic oix zuqc longc Ging-Sou mbenc. Zorqv Ging-Sou benx da'yietv, liuz zorqv ganh nyungc sou fai ganh nyungc hoqc hiuv nyei jauv daaih tengx jienv longc. Mv baac mbuo oix zuqc dorh daaih doix Ging-Sou fai maiv doix. Haaix nyungc sou, haaix nyungc mienh fiev daaih nyei za'eix, dongh maiv doix Ging-Sou longc daaih hnangv daaih maiv haih tengx lingh wuonh nyei jauv, mbuo oix zuqc zorqv guangc mingh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz yiem 18 yiemc jiez gorn mingh mbuo buatc taux Baulo hatc zoux maux nyei mienh. Naaiv deix zoux maux nyei mienh se maiv taaih Tin-Hungh yaac coqv jiu-baang, bieqc hnyouv dorngc ceux lunc jiu-baang. Yiem 18 yiemc Baulo ziouc gorngv hnangv naaiv, Yiem meih mbuo naaic maaih deix laaix yie maiv haih taux meih mbuo naaic, ziouc hnangv nor zoux maux. Bun cing gorngv maaih ziex dauh yiem jiu-baang se gorngv maiv bun Tin-Hungh dorh, ninh mbuo haih gan ganh nyei aapv eix la'nyauv jiu-baang, haih gan ganh nyei hnyouv zoux hoic jiu-baang duqv. Weic naaiv Baulo hiuv duqv gorngv maaih mienh bieqc hnyouv dorngc Baulo mbuo nyei jauv. Mv baac se gorngv ei Ziouv nyei eix, yiem 19, maiv lauh yie taux meih mbuo naaic aqv. Taux wuov zanc yie ziouc duqv buatc wuov deix zoux maux nyei mienh mangc gaax ninh mbuo nyei qaqv hnangv haaix nor, maiv zeiz kungx muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh bun cing yiem mienh maaih Singx Lingh nyei qaqv, maiv zeiz yiem mienh maaih gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix mienh kungx gorngv waac mv baac maiv maaih nyungc zeiv, maiv duqv jiez gorn haaix nyungc, mv duqv zoux haaix nyungc, mv baac ninh mbuo hnangv nor bungx waac-maux, zoux maux. Se gorngv benx Ziouv nyei za'eix, Baulo gorngv, se gorngv benx Ziouv nyei za'eix, ninh aengx nzuonx daaih naaiv norm jiu-baang ziouc hiuv duqv gorngv naaic deix mienh zoux nyei jauv se hnangv haaix. Baulo maaih leiz kuinx naaiv norm jiu-baang, maaih leiz mbuox fai njaaux, weic zuqc naaiv norm jiu-baang se benx ninh nyei lingh wuonh nyei fu'jueiv. Ninh tengx ninh mbuo sienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo gorngv ninh daaih nyei oix jiu-baang doic oix ninh dorh biaav-bin fai dorh hnamv daaih, se yiem ninh mbuo zoux nyei jauv. Yie jangx zuqc Ziouv Yesu gorngv, Yesu faaux tin-dorngh mingh liuz, Ziouv Yesu aengx oix njiec daaih da'nyeic nzunc, mienh muoz-doic. Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc, yaac fih hnangv nyei hnamv taux Baulo gorngv, se gorngv benx Ziouv nyei za'eix ninh aengx daaih naaiv Ko^lin^to jiu-baang nyei wuov nzunc, oix dorh biaav-bin fai dorh hnamv daaih, se ei sienx Ziouv nyei mienh zoux nyei jauv yiem naaiv, ei maaih deix mienh zoux maux nyei jauv. Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix tengx ceix fuqv weic njoux dorh sienx Yesu nyei mienh wuov deix mingh caux ninh yiem guangc tin-dorngh. Weic hnamv ninh ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh, Tin-Hungh zipv wuov deix caux ninh nzuonx guangc tin-dorngh. Mv baac weic dongh maiv sienx, zoux maux, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv kangv ei Ging-Sou nyei waac, zoux pa'li'-plaaix fai m'normh hoz, maiv kangv goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, weic wuov nyungc mienh, weic naaiv deix mienh nor, Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc, Ziouv Yesu oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, oix longc biaav-bin daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo oix zipv Tin-Hungh nyei hnamv dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc, fai oix zipv Tin-Hungh nyei biaav-bin, fai zipv Tin-Hungh nyei dingc zuiz, se yiem ih hnoi meih dingc hnyouv sienx Yesu fai maiv sienx. Ih hnoi meih dingc hnyouv oix gan, oix muangx Ging-Sou nyei waac fai maiv muangx. Meih haih ginv duqv, mienh muoz-doic, zeiz nyei fai? Se gorngv ih hnoi mbuo ginv sienx Yesu, ih hnoi mbuo ginv muangx Ging-Sou nyei waac, bun cing mbuo ginv Tin-Hungh nyei hnamv dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc, Tin-Hungh oix daaih njoux mbuo, dorh mbuo faaux tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv ih hnoi meih ginv sienx Yesu, bun cing meih ginv Tin-Hungh nyei hnamv, ginv Tin-Hungh ceix fuqv, ginv tin-dorngh, dongh Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc Tin-Hungh aengx dorh meih faaux tin-dorngh. Mv baac ih hnoi meih maiv kangv sienx Yesu, ih hnoi meih maiv kangv muangx Ging-Sou nyei waac, ih hnoi meih maiv longc Ging-Sou nyei waac, maiv goiv meih nyei fiem-fingx, maiv goiv meih nyei eix, hnangv maaih deix mienh haaix nor zoux maux, yiem jiu-baang zoux maux, maiv kangv ei Ging-Sou nyei waac, maiv kangv muangx Ging-Sou nyei waac. Naaic deix mienh dongh Baulo daaih da'nyeic nzunc fai Baulo daaih buangh ninh mbuo nor, hnangv haaix nor, Baulo oix dorh biaav-bin daaih. Eix leiz Baulo yaac maiv a'hneiv weic zuqc maiv kangv bun naaic deix mienh hoic jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, naaiv zien haic nyei. Ziouv Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc, Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh dorh ninh mbuo nzuonx tin-dorngh. Mv baac weic maiv sienx nyei mienh, Yesu daaih da'nyeic nzunc se benx biaav-bin, benx dingc zuiz nyei hnoi, dingc dongh m'normh hoz zoux maux, ceng-hlo, maiv kangv muangx Tin-Hungh, maiv kangv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, maiv nyiemc Yesu zoux ninh nyei Tin-Hungh. Naaic nyungc mienh taux Yesu daaih da'nyeic nzunc, Yesu hnangv haaix nor dingc wuov nyungc mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv maiv dungx zuov taux wuov norm hnoi. Ziouv Yesu oix daaih nyei hnoi se siepv-siepv naaiv, maiv haaix dauh hiuv. Mv baac taux naaiv norm hnoi, mbuo maiv maaih ziangh hoc jaiv sin. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo benx zien Giduc mienh. Zien Giduc mienh dongh longc Ging-Sou mbenc sic. Zien Giduc mienh zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Zien Giduc mienh haaix nor goiv hnyouv goiv eix, maiv zoux maux nyei mienh, nyiemc ganh zoux faix zipv Yesu benx Njoux Ziouv, bun Yesu dorh mbuo nyei ziangh maengc, maiv haih ceng-hlo zoux maux hnangv maaih deix mienh yiem Ko^lin^to ceng-hlo zoux maux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyei ziangh maengc, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang maaih sic nyei ziangh hoc, maaih bun nqoi maiv bieqc hnyouv nyei jauv, oix zuqc mbenc sic maiv dungx jiex ndaangc Ging-Sou nyei waac. Da'nyeic, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Da'faam, oix zuqc nyiemc ganh, maiv zoux maux, hatc zoux maux nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi yaac fih hnangv nyei, dongh maiv kangv zipv Ging-Sou nyei waac, maiv kangv sienx Ziouv Yesu nyei waac, yaac zuqc dingc zuiz. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih ginv sienx Yesu, ginv gan Ging-Sou nyei waac, zuotc Yesu nyei nyungc zoux, nyiemc ganh zoux faix, bungx waac-maux cuotv liuz Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv, mv baac oix longc dien ziangh hoc bun meih hnamv. Maaih nyei fai? Haaix dauh dongh muangx haiz Ging-Sou nyei waac liuz oix sienx Tin-Hungh? Se gorngv maaih nor, meih yiem hnyouv meih gunv daux gaux koi meih hnyouv bun Tin-Hungh, caux jienv yie daux gaux hitv dangh setv mueiz nyei ziangh hoc. Dongh sienx liuz nyei mienh mv baac leih go Tin-Hungh, ih hnoi Ging-Sou dongz meih nyei hnyouv. Fai meih se gorngv meih benx yietc dauh sienx nyei mienh liuz zoux maux, zoux bun jiu-baang la'nyauv nor, tov Tin-Hungh tengx meih, bun meih oix zuqc nyiemc ganh, bun Ging-Sou dorh meih, liuz bun meih zuotc yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Haaix dauh dongh oix sienx Yesu nor, caux jienv yie daux gaux oc. Ziouv aac, ih hnoi yie muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, yie haiz za'gengh oix sienx meih, weic zuqc maiv oix zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Tov Ziouv Tin-Hungh bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv. Yie tov koi yie nyei hnyouv zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv Yesu nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Tov Ziouv zipv yie benx meih nyei naamh nyouz. Yie koi yie nyei hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv. Ziouv aac, ih hnoi yie a'hneiv sienx kaux meih. Tov meih nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Liuz, tov Ziouv bun qaqv bun yie haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, longc Ging-Sou yiem yie nyei maengc, bun yie maaih qaqv zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Laengz zingh meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic caux ih hnoi se gorngv haaix dauh goiv hnyouv sienx nyei mienh, meih se benx Tin-Hungh nyei mienh, liuz bun meih hlo jienv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Doix jienv ziangh hoc nor, mbuo oix dingh tov Tin-Hungh ceix fuqv dinh hnoi mbuo aengx maaih qangx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc, norm-norm leiz-baaix hmz. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Ceix fuqv mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei shalom oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。